Nisoenggipa sakantiko pilsatai Simon George S Marak rimchaksoa. Da·alo, na·simangna anga dingtang dingtang microphone-rangni gimin talatna gita sikenga. An·ching interview-ba ra·bo, film-ba taribo, ba vlogging-ba dakbo, sound namjagenchim ong·ode video-kon quality dongja gita nikaia. Uni gimin na·simangna da·alo anga microphone-rangni gimin on·tisa talatna gita sikenga. Da·alo angni mikkango dingtang dingtang dakgipa microphone-rang donga. Skanggipa ian boom microphone. Iani sound-koba anga na·songna knatgen. Indakeming ia on camera microphone, Rode company-ni. Indakeming lapel microphone, jekon anga gana, aro ia Boya-ni lapel microphone-ba donga ango. Una skang, ia microphone-rangni gimin na·songna talatna skang, anga dingtangmancha camera-ni sound-arara mai dake knaa, na·simangna ukoba anga knatna gita sikenga. Ia angni sepango camera donga. Ia camera-o maming anga microphone-ko input ka·kuja. Uni gimin ia camera-ni sound-ko na·simang mai dake knagen, uakoba anga knatchengna sikenga. Skanggipa an·ching iani sound-ko knae ra·angchengna. Anga recording ka·engaha da·o. Na·simang knana gita man·gen. Ia camera-ni sound mai dake daka, uko na·simangna da·o watatgen. Na·song knaenggnok ia camera-ni sound-ko agrepile rongtalja ba nama ong·ja. Mitam manderang chanchinaba gnang. Ia camera dongjokode microphone-ko nangja, camera-on inbuilt microphone dongani gimin audio rongtalaigen ine mingna. Indiba na·song an·tangtang da·o knana gita man·gen ia camera-o recording ka·gipani sound-ko. Anga iko cut ka·gnok. Da·o na·simang angni lapel microphone-ni sound-ko knaenga, jean bilongen rongtala. Una skang knanggipade inbuilt camera-ni microphone-ni sound-ko na·simang knangaha, aro na·song dingtanggrikaniko ma·siaha. Indaken da·o joljol anga ia boom mic, ia boom mic-ni gimin agana sikenga, ia boom mic-de directional microphone-sa. Na·a ichipakna dakangode tongtongsa microphone-rang re·aigen. Uni gimin ian dakgipa microphone-rangko film shooting-rango aro da·o gita vlogging-rango jakkalna bilongen nama. Indake lapel microphone-ko gana nangja. Indake songe dongon on·aia, na·song nikatkujainaba gnang da·ode. Uni gimin anga dingtangmancha na·simangna ia microphone-koba mesokatchengna sikenga. Ian boom mic-ko indake dake doneba na·simang vlogging ka·na man·a ba na·simang agana gita man·a. Anga chanchia na·simang ia microphone-ko nikatengenok. Da·ode iani sound-koba na·simang knana sikenggen. Uni gimin anga ini sound-koba na·songna wate mesokna sikenga. Skanggipa anga ino ia camera, angni ge·sagipa camera-o teke ra·chengna. Na switch-kode uniko on ka·e donaha, ino battery-ba tekna nanga. Da·o na·simangni knaenggipa sound-de uan boom microphone-ni sound ong·a. Indiba na·songna mingsako aganatna sikenga, boom microphone-rangde bang·batan mono ong·esa sokbaa, stereo ong·jawa sound. Ia mono ong·gipako na·a edit ka·miting somoio stereo dakatna nanggen, unosa speaker ronggnichi gam·gen. Ong·jaode sound line-sa dake gam·aigen, paksamsa speaker gam·aigen. Uni gimin gisik ra·bo, na·simang jack pin-ko change ka·na gita man·gen. Na·song ra·bani ja·mano uko so·tipna nanggen, gital dake jack pin-ko ra·emna stereo jack-ko. Indiba una skangde, ia boom mic-rangde mono ong·esa sokbaia. Na·simang knaenggnok iani sound-ko, da·ode anga lapel microphone-ona re·bapilgnok. Da·o na·simangni knataenggipade uan lapel microphone-ni sound-ko na·simang knaengjok. Da·o na·simangna anga ia mic ge·sa dongkuenga. Iakon on camera microphone ineba agana. Ia balwako champengna gita iko on·aha. Ia nike dake chonaia. Ia camera-de, I'm sorry, camera inman atengjok angaba ia microphone-de, iako camera-ni kosako gatemingna jakkal rongbata. Iaba directional ong·aia, jechina point ka·a, uni sound-kosan man·aia. Ia dam rakani kri, bilongen sound-ba nambata. Da·o iani sound-koba anga na·simangna knatna gita sikenga. Iko anga da·o camera-o tekengaha. Camera-o tekmanani ja·mano anga recording ka·e na·songna mesokatna sikenga. Da·o na·simangni knaenggipan on camera mic-ni audio-ko na·simang knaenga. Ia mic gipin sound-rangko salja, damni kri namaba nama, iako camera-o teke jakkalna gita man·a. Iaba directional mic ong·aia, jechipakna point ka·a, uchipakni sound-ko salaia. Dake anga na·songna da·o mingsako agatna sikenga. Da·o jeko anga lapel mic-ko tekeming aganenga, uade Ahuja company-ni bilongen ru·utbatgipaoni ge·sa microphone ong·gen. Damba bang·e rakja. Anga chanchia da·ode 1200, 1300-rangsan dakaigen. Lasting ong·akode maiko aganna bilongen lasting ong·jok, indiba iaba apsan daken sokbaachim, mono ong·e sokbaachim, indiba chinga jack-ko, ia stereo jack-ko change ka·a. Stereo jack change ka·ani ja·mande stereo sound-ko knana gita man·aiaha. Ia bilongen mangraka ia wire-rang, chotja, chotningja, bilaka. Indiba ango ia ge·sa donga, Boya company-ni microphone. Ia wire-de meter 10-rang mancha ro·a. Indiba mingsa ini problem-de ia wire bilongen nom·a aro bengsina altua. Bajis bajia ia tarina man·ningja. Uni gimin ia microphone-ko anga bang·e namnikja. Aro ino mingsa, ino battery-ko tekna gita nanga, button battery chongipako ino tekna gita nanga. Indiba mingsa ini benefit-ara ong·jok, joljol ia microphone-ko na·simang vlogging ka·genchim ong·ode, an·tangni mobile camera jakkalgenchim ong·ode, ua mobile phone-naba iara meliaia. Indiba ia Ahujanide mobile phone-rangna melija, an·chingni camera-nasan meliaia. Uni gimin angni na·songna suggest ka·ade, Boya ong·gija, gipinni microphone-rangba donga, dam nom·kalgiparang, ia Boyaniko 1500-rang daka. Wire-de ro·ade ro·bebea, indiba mingsa namgijanide disadvantage-de, wire bilongen nom·a, bajis tipna altua. Una agre, dam nom·gipa microphone-rang donga, jekon na·simang an·tangtangni mobile-o tekemingna ka·na gita man·gen. Mingsa na·simangna aganatna sikenga, na·simangni video-ko nambatatnade, microphone-kode jegitaba jakkaltela nanga. Uni gimin anga na·simang sakantiko mol·molatenga. Na·simang maiba ma·sigijani donga ong·ode, microphone-rangni gimin ma·sigijani donga ong·ode, na·simang angna sing·atbo. Anga gipin chango na·simangna wireless microphone-rangni giminba aganangkugen. Na·simang dingtang dingtang microphone-ni sound-rangko da·alo knangaha aro microphone-rangko nikangaha. Da·ode, anga na·simangna suggest ka·atna gita sikenga, ia microphone-rangsan namani ong·ja. Dingtang dingtang microphone-rang donga, jeko na·song jakkalna gita man·gen. Indiba mingsako na·songna aganatenga, mobile-chi na·song, dake mobile phone-chi direct ka·genchim ong·ode, sound rongtaljawa. Camera-chi direct ka·genchim ong·oba, da·si na·song knaha, sound name dake rongtaljawa. Uni gimin, angni na·songmana suggestion-de, na·simang man·a dipate microphone-rangko ra·e jakkalbo, mobile-ni microphone-de dingtanga. Ia jack pin-o ge·gittam dake donga. Ia thread dake ratgipa donga mo, iara stereo-ko mesokenga, ino ge·sasan ong·genchim ong·ode, mono ong·genchim, indiba ino ge·gni dongani gimin, iara stereo aro ino ge·sa dongdapjokode, uade an·chingni mobile phone-na tari manchakgipa microphone ong·a. Mobile phone-na tarigipa microphone-rangni dam rakja. Mitamde 190-rang dakaia, 150-rang daka, 200-rang daka, 300 daka, indiba jegita dam raka, ugita daken namanga. Mikkang chango na·simangna wireless microphone-koba mesokatgen, wireless microphone mai dake kam ka·a, aro wireless microphone-ni sound-ara mai dake daka, uakoba na·songna mikkang chango mesokatgen. Anga chanchia na·simang nisoemingna ia microphone-rangni gimin ma·siengnok nemna, maiba na·song ma·sijagenchim ong·ode comment section-o na·song seataibo, anga na·simangna answer ka·na sikchongmotaigen. Anga jeko an·tang ma·sia, uakosa na·songna skiatenga. Anga ga·sugipa, anga expert ong·gipanide anga skiatjaenga. Indiba jeko anga ma·sipaa, da·o an·chingni chadamberang, jemangan YouTuber-rang ong·engachim, vlogger-rang ong·engachim, uamangnasan skiatenga. Ia angni skiatanio anga darangkoba galona, darangkoba chonnikna aganatjaenga. Indiba angni A·chik ska ripengrang, angni jonggipa, nogiparang, jemangan video ka·na gong·engachim, video-rang tarina gong·engachim, uamang mai dake namdapatna man·gen, unasa skiatenga. Anga chanchia, da·alo na·simang iako niksoe kusi ong·engnok nemina, unigimin maikoba sing·atna skangode comment section-o sing·atpabo, pilakkon mitela, aro ianon angni program-ko dontonga.